Ukungahoywa kwalowo ebezigqatsela ubuceba kwaWARD 18 kukhokhelele ekuveleni kwelungu elinguzimelegeqe owayesakuba ngusekela nobhala kwisebe laseSoulplatyi UNolubabalo Mtshalala uza kukhuphisana neyayisakuba liqela lakhe namanye amaqela. Uthi oku kwagqitywa ngabahlali emva kokuba lowo babemfuna uVuyani Nongalo engazange avunyelwe aye kudliwano-ndlebe. Bathe bebemdubulile ke wabhekela ibhacweni, kulapho ke kwabahlali baye baengekhona babona into kokubana babamise i-independent. Abahlali bathi basokola nokuza kweenkonzo, intswela-ngqesho nolwaphulo-mthetho. Akusetyenzwa apha kuyarojwa kugcwala izikolo ngoba zidinga imisebenzi. Abantwana bethu badinga imisebenzi, bayarobha. Umbutho kaKhongolose uthi izikhalazo zihleli phambi kwekomiti ekhokhelwe nguRhalema Mohlante ziza kuqwalaselwa emva kolonyulo. Lo mbutho uthi abo bazityumpa njengozimelegeqe bayazigxotha kulo mbutho. Xa uzawuba yi-independent ke ngoku itsho uba awuselo lungu le-ANC ke ngoku, ungumntu ke oyi-opposition ku-ANC. Eli qela labahlali lithi liza kumxhasa ukanongalo ukuba uyaphumelela kwizikhalazo zakhe eziphambi kwekomiti ye-ANC. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC, ndiseKhayelitsha.